республиканың көп ұлтты халықтың достығы мен және де қоғамда келісімшартты қамтамасыз етіп отқан Конституция күні құтты болсын. Мұғалімнің өркендеуіне қарқын қосып, Қазақстан халқының бірлігіне жол бастаған Конституция күні құтты болсын. Біз 15-ші ғасырда қазақ деген ел болып, біріккенімізді Ұлытаудың көктасына қашыған ел едік. Біргеміз, бір ел боламыз деп анттасқанымыз да, Конституциямыз да сол тасқа басылған таңба. Әділ заң аспан тірегі демекші, еліміздің татулығы мен бейбітшілігін бір қалыпты тепе-теңдікте ұстап тұрған Конституция күні құтты болсын. Әлемнің түкпір-түкпірінде қарулы қақтығыстар, діни экстремизм мен терроризмнің қанды салдары өршіп жатқанда, тәуелсіз Қазақстанда ұлтаралық келісім, саяси тұрақтылық орнатқан Конституция күні құтты.